Poledo, Poleur, estas parto de la belga urbo Theu, situanta en la Valona regiono en la provinco Lieĝa. Parto de Poledo troviĝas en la urbo Verviers. Poledo estas vilaĝo enhavanta domojn kaj farmbienojn el la 10. jarcento, sed datiĝas de la 11. aŭ 12. jarcento. Ĝia nomo venas de tiu de la rivero Poleda, kiu fariĝis Hogne en la franca. Alvenante per la vojo de Verviers al Theu, ni eniras la vilaĝeton, kiu estas maldekstre de ni, la Libera Respubliko de la Muelejo. Fakte antaŭe ekzistis, flanke de ĉi tiu domaro, teritoria muelejo, kies muelŝtonoj turniĝis dum pli ol duona jarmilo ĝis 1961. Sur la placo de ĉi tiu vilaĝeto staras kruco, kiu datiĝas de 1889. Ni daŭrigas kaj enire de vojkurbiĝo maldekstren, ni dekstren sekvas padon, kiu trapasas la herbejojn por atingi la riveron Poledan. Maldekstre la arbarkovrita monto estas skoriejo de iama minejo. Dekstre ni povas diveni la restaĵojn de metalurgia agado. Fakte, skribo el 1374 atestas pri ekspluatado de feraj minoj en la regiono. La pado kondukas nin al la paŝponteto Bodeu, kiun ni prunteprenas. De ĉi tie ni povas admiri la reflektojn de la Poleda rivero je impresaj altiĝoj. Forlasante ĉi tiun vojon, ni alvenas al la vilaĝeto Novmartelo, Neumartou. Ĉi tiu nomo memorigas nin pri pasinteco ligita al metalurgia agado. Efektive forĝoj prosperis preskaŭ ĉie laŭlonge de la rivero Poleda. Supre de ĉi tiu vilaĝeto ni atingas la ĉefan vojon kaj malsupreniras al la unua vojo maldekstre, kiu kondukas al la vilaĝeto de Bonsion. De supre ni povas admiri belan vidpunkton al Poledo. Malsuprenirinte ni alvenas al la Poleda ponto, malnova romia ponto sur la iama vojo kiu kunligis Tongereno al Trevo, nomita Vojo del Fero. Tiu ponto estis damagita pro multaj trairadoj kaj restaŭrigita en 1767 kaj 1978. Ambaŭ flanke, sur la randmuretoj, du rimarkindaj verkoj en bronzo. Kristo el 1767 kaj Virgulino kaj infano, ŝtelita kaj anstataŭigita en la 1990-kaj jaroj. Ĉi tiu ponto estas la teatro de la dujara kukola festo. La ĉirkaŭaj arbaroj estis turmentitaj de la bestaĉo de la stano, ia centaŭro kun korpo de ĉevalo kaj busto de virino, kiu ĉasis la enloĝantojn, kreante teruran etoson en la vilaĝo. Ĉiun paran jaron la enloĝantoj de Poledo vekiĝas en kostumoj el la jaro 1900 por ĉasi la beston kaj juĝi la lastan fianĉon de la jaro. Ĉi-lasta, ne volante forlasi sian junan edzinon, ne partoprenis la batalon, kaj estos ĵetita en la Poledan
ec de la supro de la malnova Romia ponto. Nia promenado nun conducas nin alla villagia plazo, antau la pregeio. Gi oni dire estas construita sur la ruinoi de malnova templo, cae havas curiosan torditan sonorilturon, verŝajne construitan por alfronti la caprizoin de la vento. Replico de la groto de Lourdes estis creita antau la pregeio. En la centro de la plazo staras malnova aquapumpilo el 1857. Ni retropasas alla cefa vojo de Poledo. Ni maldextren iras cae passas antau la teatro de l'autre rive, la alia river bordo. Facte privata domo el la 19 jarcento, transformita en malgrandan teatron, comence de la 20 jarcento. Daurigante nian promenadon, ni preterpassas monumenton memore al la soldatoi mortintai dum la du montmilitoi. Vidal vide estas la urba lerneio Laurent François de Thiers, initiatinto de la Congreso de Poledo en 1789. Cae ni revenas sur la nacia vojo liganta Verviers al Spa, kie estas la statuo de la Congreso en Poledo, kiu memor festas convenon okazintan en 1789, dum kiu delegitoi el la diversae territorioi de la regiono proclamis declaron pri la homai cae civitanai raitoi, pli radicalan ol tiu adoptita tiu tempe en Francio. Citiu assembleo estas conata sub la nomo Congreso en Poledo, kiu donis sian nomon al la vojo kiu ligas te al Poledo. La Congreso Poleda tiel ludos ne neglecteblan rolon en la Liegia revoluzio. Citiu monumento al raitoi cae liberezoi estis starigita en 1989, ocase de la 200-jara dat reveno de la Poleda Congreso, festo en kiu 75 esperantistoi el la 3 apudai landoi, Belgio, Nederlando cae Germanio, partoprenis la 17 de septembro cadre de trilanda rencontigio. Estis ancao decidite crei itineron pri homai raitoi. Ciu urbo, comunumo au villaggio de Franchimont starigis en paca loco, favora al pripensado, memor festan stelon. Sur ciu el tiui steloi estas texto pripensiganta homain raitoin cae liberezoin, cae unu el la 16 articoloi de la declaro. Articolo 1. Ciui homoi estas denaske liberai cae egalai, lau digno cae raitoi. Articolo 3. La sociae distingoi povas basigi nur sur la comuna utilezo. Ec hodiau, poledanoi florumas la tombon de Laurent François de Thiers, pioniero pri la homai raitoi en Franchimont. Dextre, José Jacob, presidanto de la esperantista grupo de Verviers.